Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Croes yn ôl ar ôl wythnos gyffrous a ddiddorol arall yn hanes clwb pêl-droed Wrexham yn y tymor hynod i ddiddorol yma. A mae gennym ni Efor Arwel ag Alun yma, sef o. A fel sa Howard Jones yn dweud, falle allu pethau mond mynd yn well i Wrexham er bod nhw'n mynd yn eitha da ar y munud. Wythnos diddorol, gêm gyfartal yn Bradford, buddigoliaeth yn Wrexham yn erbyn Sutton, ond falle ddim y perfformiadau gorau yn y byd. Be oedd ti feddwl o'r gêm yn Bradford, Arwel? Oedd o'n bwynt da ar y ffordd, a dyna o'n i'n teimlo ar ôl y gêm. A os da ni'n meddwl o'n cyd-destun y ddwy gêm dwytha, so ni'n sicr wedi cymryd 4 pwynt, ond dwi'n meddwl bod o'n adlewyrchiad o'r ffaith bod ni ddim cweit yn gallu sgorio'r 2 gôl ne, a da ni byth yn cweit yn gallu mynd 2 gôl i fyny. Debyg iawn i tymor dwytha, dweud y gwir, dechrau'n dda, cael gôl heiddiannol, Paul Mullin yn sgorio gyda Pennod, ond dim yn gallu cael gêm i lawr wedyn. A chwarae teg, nath Bradford am ddiffyn yn dda iawn, oedden nhw'n llawn heiddi y pwynt ar y diwedd, a lle caled i fynd, dwi'n meddwl, oedd Bradford mae'n amlwg wedi cael adfywiad efo rheolwr newydd. Cwpl o ddewisiadau'r tîm, nath o ddechrau Fletcher, dod o pam yr arnodd, a dwi wedi bod yn chwarae efo'r syniad yna ymhen yn hun, a meddwl bod o'n bosib yn syniad da, ond dwi'n meddwl na dechrau Palmer a dod o Fletcher arnodd ydy'r blend gorau, achos mae Fletcher yn edrych mor berig pan mae'n dod arnodd efo'r weekend munud i fynd, a pan da ni ar yr ymosod. O'n i'n meddwl bod gath o Connell game arbennig, oedd o wedi mynd i fewn i roll Tozer yn wych. Tunnicliffe, greit cael O'Neill fath option yn y cefn, oedd o yn dda iawn, gath o game solid iawn. Nath Parkinson ddod da, Barnett off a rhoi Mendy arnodd, just fel rhywbeth o newid tactegol, a rhoi Mendy ar y dde fel right back. Yn anffodus, nath o'n costio gol, ond camgymeriad Mendy nath arwain at y gol. So dwi'n cweit yn siŵr be oedd y syniad o fanna. Dwi'n cymryd na falle jyst restio Barnett ar gyfer y gêm yn erbyn Sutton, ond yn sicr pwynt da iawn ar y ffordd, ac yn gyd-destun y ffaith bod ni wedi cael triphwynt ar y penwythnos, na i gymryd y pwynt na bob dynod, rili. Efor, beth ti fel yr canlyniad? Ie, ar bapur, so ti wedi gymryd o cyn y gêm, a nes i broffwyd o os dwytha, un, so felly dwi'n hapus o ran hynny, ond ie, siwmedig efo cyfraniad Fletcher, dydy gwir, a wedyn rhyw gamgymeriadau unigol, a mae'r un hen symau, rili, dod fyny, a da ni mond fel bod ni'n chwarae'n dda am 1 hanner, a gwahodd pwysau. Ond dwi'n meddwl, o flaen torf fawr fel yna, ti'n cymryd pwynt yma yna, dwi'n meddwl, a ti'n sbio ar cyfanswm pwyntiau sgynna ni, fedri di'n cwyno, rili. Di steil yn pêl-droed ni ddim ddeniadol, ond na, dwi'n reit bodlon, dweud gwir. Oedd ganlyniad da o flaen 2020 y bobl fel ych chi'n dweud, a hynny mewn torwynt a storm hefyd, felly mae'n siŵr os yna dipyn mwy di troi fyny os oedd gêm mewn tywydd normal. Dwi'n meddwl falle mae yna rhywun peth yn Wimbledon a pethau felly pan da ni'n cael ar y blaen, da ni yn chydig bach yn gadael, da ni'n colli'r momentum, da ni'n gadael i'r tîm ddod yn ôl, a fyswn ni'n dweud mae yna dueddiad weithiau i beidio defnyddio'r fainc digon buan pan mae hyn yn digwydd a da ni'n gadael i'r tîm dod at ni, ond ar ddiwedd y dydd mae ganlyniad da, yna wedig efo canlyniad nos Fawrth yn erbyn Sutton. Eto, falle efo perfformiad gorau, ond 4 pwynt mewn 2 gêm fawr, rhaid i fod yn hapus, ond beth y deimladau di ar ôl y gêm Efor? Ie, oedd rhyddhad fel arfer, ynddo? Mae bob dim digwydd yn y 5 munud ola yn y gêm adre yma. Ond, ie, just
Dwi'n meddwl oedden ni wedi cymryd gan y tal bod ni'n mynd i ennill rhywsut. Dwi'n meddwl ni ar y blaen, gret o gol gan Mylun, o tu allan y blwch Cosby. A wedyn, nath ni jyst gadael nhw ddod yn ôl i'r gêm, oedden nhw'n dîm hyll, tîm mawr, tîm, yn ysgoffa fi, y tîm o'r National League, hogia mawr, rhoi lot o chwaraewyr tu ôl y bel, trio gwastraffu amser, a doedden ni jyst yn methu torri nhw lawr. Oedd y reit siomedig, achos oedd Jordan Davies wedi dechrau, ond i'n meddwl, reit, fydd yna fwy o beth mynd drwy ganol cae, ond nath hynny'n rili digwydd. Ond, ti'n gwybod, mae'r cavalry'n dod ymlaen, a da ni'n ennill y gêm. Ond, ie, ti'n teimlo bach yn flin, ond eto, be mae Parkinson mynd i ddeud ydy, sbiwch ar y tabl, sbiwch lle da ni. Gnewch chi'n well, ti'n meddwl, ambell i berfformiad od a camgymeriadau, ti'n poeni am Tozer rwan fod ddim cweit yn iawn, ond yna rhyw oedi yn y cefn, bethau fel yna. So, ie, ti'n meddwl y cymys deud y gwir. Nathach chi wylio'r gêm? Dwi'n cyfeina, nathach chi? Arwel? Dwi'n meddwl bod, a da ni'n deud yn aml, ac o'n i'n deud o'r llynedd, da ni'n mynd chwarae dda iawn. Ond da ni'n trian ffordd drwy'r tymor, a da ni'n yn y gemau glyfle. So, ti'n cymryd hynny, cyn y tymor, ti'n cymryd hynny ar bob cyfri. Ond dwi'n meddwl bod yna elfen o yr gols hwyr yma, yr un gol i ddim yn erbyn Crawley, yr canlyniad yn erbyn Salford, ag yn erbyn Sutton, yr goliau dramatig hwyr yma. Fedrwn ni'n cadw i wneud hynny drwy'r tymor, dwi'n meddwl. Mae'n look ni'n mynd i redeg allan ar ryw bwynt. Da ni dieddol o allu tynnu fo allan o'r bag, fel maen nhw'n deud, ond ydy hynny'n rhywbeth pyro dros y craciau, achos da ni'n mynd cadw meddant y dda iawn. Yn erbyn Sutton oedden ni'n wych yn yr hanner awr cynta, cael yn gol, a wedyn mwy o sydyn erbyn hanner ffordd drwy'r lai o hanner, maen nhw'n edrych fwy bygythiol ac yn edrych fwy fel ennill y gêm ar un pwynt. Felly, da ni chydig bach tu ôl i safon y counties a'r Stockports, dwi'n meddwl. Gret lle da ni yn y tabl, a nath nhw barcio'r bus go iawn yn yr 20 munud ola. So ni'n licio gweld heat maps tîm Sutton yn yr chwarter awr ola, achos oedden nhw just yn sefyll o flaen y gol. Ond just gyda un llygad ar county, gan nhw'n drafod game county munud, da ni dreian y ffordd drwy'r tymor, mae gen i deimlad fydd Stockport a Notts County yn mynd i gerlamu ymlaen yn yr ail dreian, a dwi'n meddwl fydden nhw'n anodd iawn. Fydden nhw'n agor rhyw fwlch, dwi'n teimlo, a dwi'n teimlo fydd Wrexham yn ymladd am y trydydd lle automatic ne, gyda cwpl o dîmau arall. Da ni ddim yn chwarae ar yn gorau, ond fel ti'n deud Al, ateb parc ydi, sbiwch lle da ni'n cael y pwyntiau, a di ni ddal i fynd. So, mae'n cwpl injuries o'r games Sutton hefyd sydd neu fi boen ni nath O'Connell chwarae'n andros dda ebyn Bradford. Barnett ydy'n wingback di gorau ni o bellfor, so bach o broblem ar gyfer disadwn dwi'n meddwl. Oes, cwbl o ystadegyn diddorol i chi. Da ni wedi ennill 8 pwynt yn y 5 munud ola, tymor yma. Os o'n ni ddim wedi cael yr 8 pwynt yna, fysa ni'n ail ar 15 yn y tabl. Felly mae y pwyntiau da ni wedi ennill wedi bod yn a mae o'n dangos ysbryd arbennig yn dydi. Hyder yn y dorf hefyd, dwi'n meddwl. Ti'n bron yn disgwyl o pam ti'n y gêm, yn dwyt? A cryfder y fainc hefyd, dwi'n meddwl. Ia, ond mae hefyd yn gêm berig i chwarae os ti'n disgwyl wneud hynna bob tro, dydy. Da ni di mynd ar y blaen yn lot o'r gemau yma, a wedyn da ni gadael tîmau nôl i fewn, wel, da ni wedi cael lot o gemau gyfartal hefyd pan da ni wedi bod ar y blaen, felly mae hwnna'n rhywbeth iddyn ni weithio arno fo. Mae'r anafiadau yna yn rhywbeth i edrych arno. Tozer ddim yn edrych yn arbennig o hyderus nag oedd. Dwi'n gwybod gafodd o'i dynnu allan a falle am resymau personol, ond oedd o ddim yn edrych ar ei orau. A mae colli Barnett os dwi ddim yn ôl yn golled mawr, achos dwi'n meddwl fod Ford yn ffit na di, so fod fysa'r dewis arall ar dde, a felly mae'n bosib iawn mae Mendy yn chwarae ar y droed anghywir ar yr asgell dde, gafodd o
gêm dda yn erbyn Sutton ar ôl dod ymlaen yn do. Do, ergyd wych na, o ddeigian llath hefyd yn ffantastig. Do, felly mae o'n gyfnod diddorol, dydy, dwi'n fel fod i gyd, mae'n chydig bach ydy'r gwydr yn hanner llawn i hanner gwag, achos mae'r canlyniadau yna, ond y perfformiadau ddim cweit yna. A i fod yn onest, o'n i'n meddwl, dwi'n cofio rôl y game Grimsby, oedden ni gyd yn meddwl, reit, da ni chwarae'n gret rhan, mae bopeth yn dod at ei gilydd. A dydw i ddim yn cael y teimlad lle oedden ni wedi bod yn gwella am perfformiadau i fyny at y pwynt yna, ac oedden ti'n teimlo fod yn dod. Ac o'n i'n trio meddwl be sy'n wahanol ers hynny. A'r unig gwahaniaeth mawr sydd wedi bod ydy di Luke Young ddim yn y tîm. A dwi yn teimlo falle fod o'n rhoi mwy o reolaeth i ni. Mae cael rhywun arall yn y canol cae sy'n fodlon i roed i droed ar y bêl. Mae James Jones yn rhoi lot o egni, ond mae o'n dieddol o redeg i ffwrdd o'r bêl yn hytrach na roed i droed arno fo. A er fod James McLean a bobl fel ma'n yn chwaraewr safonol iawn, Elliot Lee yn un arall, dwi ddim yn meddwl fod nhw mor dda efo ciciau rhydd a Corneli, a dwi'n meddwl bod ni'n colli efo hynny. wir. Felly mae'n ddiddorol, falle fysa hynny'n helpu, dwi'n meddwl dwi'n mynd deud fod Luke Young yn well chwaraewr na James Jones, so dwi'n jyst yn meddwl weithio fod gen ni well balance yn y canol, hefo fo, achos mae Elliot Lee yn amlwg yn mynd i fynd ymlaen, dyna ydi gryfder o, a Jordan Davies hefyd, felly ond os ydi rhywun ar yr ochr arall yn gwneud yr un peth, mae o'n gadael Evans neu Tom O'Connor yn chwarae yn y safle yna ar ben ei hun braidd. Dwi'n meddwl broblem fe Evans ydy bod nhw'n chwarae rhy fel yn ôl. Mae'n bron iawn ar ben yr amddiffyn, a wedyn mae hynny'n rhoi lot o momentum i'r tîm arall. Bod nhw'n chwarae o'r da. Dwi'n licio weld o'n chwarae rhyw 10 glath yn bellach i fyny. Dwi'n teimlo mae yna lot o bylcha yna, a mae'r tîm eraill yn llenwi nhw, maen nhw'n gwybod sydd wedi pwysau ni, a gwybod sydd wedi rhoi ffrindio'r gofod tu ôl i ni. Yndi, a mae hyn wedi bod yn broblem ers 2 flynedd, ydy. Felly mae o'n ddiddorol. Mae'r rhan ohono fo yn dod hefo siap y tîm, ydy, a da ni'n gwybod, da ni'n anebygol o newid y siap. Achos mae o wedi bod yn llwyddiannus, a mae o'n parhau fod yn llwyddiannus, ydy. Ond mae'n ddiddorol yn yr holl gemau yma, lle da ni wedi ennill y pwyntiau yn y 10 munud ola, da ni wedi mynd i bedwar yn y cefn do, a wedi dod â bobl dylanwadol ymlaen fel Stephen Fletcher a bobl felly, a Elliot Lee, wrth gwrs, nos fawrth. Felly, fysa fi'n ddiddorol gweld i chwarae efo 4 yn y cefn, achos mae'n teimlo fel fod i chwarae well, ond hefyd, wrth gwrs, mae'r tîmau da ni chwarae'n erbyn, fel ys i dweud ar ôl, maen nhw'n pwyso nôl, dydyn, maen nhw'n mynd yn ôl yn y chwarter awr 20 munud ola a gadael i ni reoli'r gêm yn hytrach na chwilio am y gapiau. A bydd o ddiddorol gweld sut newn ni'n erbyn Notts County, gawn ni sgwrs fo'n munud, dwi'n siŵr, achos wrth gwrs oedd pethau ddim yn wych yn erbyn Stockport, a dyna pryd gollodd Luke Young i le, ond o weld y gêm, oedd fo ddim fod chwarae'r gwana yn y tîm yna o gwbl ar y diwrnod yna, nath o chwarae'n eitha da i gymaru efo'r llawer yn lleill, ond maen nhw'n ddangos mae fo nath dderbyn y bai amdano fo am rhywna. So, Boyle yn der, diwm di chwarae, sori. Ond wrth gwrs, mae yna dîm arall yn Wrexham, sydd hefyd yn cael tymor diddorol a llwyddiannus hyd yn hyn mewn cyngrau'r newydd. A beth ti'n feddwl efo'r am merched ar hyn o bryd? Bydd i gael eith gret dydd Sul oedd un. Mae'n amlwg mae'n 2 haen i'r gyngrau yna. Mae Caerdydd Abertawe yn lot gwell na pawb arall. Mae'n wedyn, da ni fel bod yn ymladd am y trydydd safle, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl bydd i gael eith dydd Sul brofi bod, da ni on track ar gyfer hynny. Be dwi'n gofio fwy am y gêm, ydy'r brwydr rhwng Rosie Hughes a cefnwr Aber yn gorfforol, oedd yn gwylltio gilydd, a Rosie Hughes ddim yn cael ei ffordd i hun drwy'r adeg. Ond rhyw gangymeriad gen y gol geidwad, a oedd yn ddigon i Wrexham ennill y gêm, so positif iawn, dwi'n meddwl, edrych ymlaen at gêm TNS dydd Sul rwan. Arwel, beth ti fel? Ia,
Dwi'n gwybod os ti wedi gweld hyn, Ifor, yn cytuno, oedd o cae i weld yn galed iawn. Yn amlwg cae, sort of 4G cae plastig, ond oedd y bêl jyst yn bwysio i bob man. Oedd o'n fath o bod yna un tîm yn gallu cadw rheolaeth o'r bêl yn ganol y cae, achos hynny, ond am un tîm rili'n cael goruchafiaeth, ond yn sicr oedd hi'n frwydr, oedd hi'n gêm galed, ac oedd o'na gysur i weld yn y ffaith, wneith tîm y merched dim colli achos bod nhw'n cael eu bwlio tymor yma. Bod yna chwaraewyr ifanc, wrth nhw wir sefyll fyny a brwydro am y gêm na, achos gol wych gan Aberystwyth o fewn chwarter awr. A fel ti'n dweud, efo'r cwbl gamgymeriadau gan y golgeidwad yn gweld ni'n mynd i fewn o gol ar hanner. Oedd Aberystwyth yn sicr yn heiddi rhywbeth allan o'r gêm, ond nhw wedi amddiffyn yn wych a buddigoliaeth dda iawn yn erbyn tîm sydd o'r un safon ar Wrexham. Dyna di'n lefel i, dwi'n meddwl, a buddigoliaeth wych ar y ffordd, fydden nhw'n hapus iawn o fod wedi curo, dwi'n meddwl. A fydd Aberystwyth yn le anodd iawn i fynd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl Abertawe sydd yn chwarae nhw nesaf, felly gan i weld sut lwciaeth Abertawe fyny yn Aberystwyth. Ydy, dyn nhw bendant ddim yn dîm sy'n cymryd cam yn ôl na dyna di, a dda ni'n sôn o blaen, dwi'n siŵr fydd Wrexham ac Abertawe efo chydig o frwydre i ddod yn y dyfodol, a dechrau arbennig o dda tymor i fel maen nhw wedi codi lefel dipyn yn uwch yn do, ond wedi dal i tir, a dal i tir yn erbyn Abertawe sydd yn un o'r ddau dîm cryfa heb amheuaeth, felly mae pethau'n argoeli'n dda am weddill y tymor, dwi'n meddwl, a cyfle falle i ddatblygu'n bellach nhw, maen nhw'n dechrau dod i arfer efo'r safon. A da ni'n sôn am frwydre a creu chydig o rivalry rhwng y merched ac Abertawe, ond mae yna rivalry yn bendant wedi dechrau datblygu hefo y tîm mae'r dynion yn chwarae dydd Sadwrn, sef Notts County. Gêm fawr, nhw'n ail, ni'n drydydd, falle fod y werth deud fod gen Mansfield di chwarae un gêm yn llai na ni a dim ond 1 pwynt ar yn holen ni, a felly falle yn heiddi fod yn drydydd, ond gêm fawr yn Nottingham. Be di dy deimlad ydi, Ifor? Dwi'n rili edrych mlaen at y gêm yma. Da ni'n gyfarwydd iawn yn gilydd. Maen nhw'n gwybod sydd ni'n chwarae. Maen nhw'n chwarae pêl-droed dingadol. Da ni falle ddim. Maen nhw'n chwarae'r lein uchel yma sy'n creu cyfleoedd i ni os rydyn ni'n gael pêl. Maen nhw'n debyg iawn i'r tîm tymor dwytha. Mae Rodriguez di symud ymlaen, ond mae boi o'n Crawley yna sy'n gweld yn sgorio gols ac yn creu iddyn nhw. Mae McGoldrick yn tho arwyddo yn yr hado, mae o fel rhyw version o Fletcher, dwi'n meddwl. Mae wedi cael 6 gol, a wrth gwrs mae Coley Langstaff wedi sgorio do, mae wedi sgorio, dwi'n meddwl bod ar 10 gol neu rhywbeth yn barod, felly mae'n mynd i fod yn gret, fydd yna dorf, yn siŵr yn mynd bell o 20,000 yna, felly dwi'n rili edrych mlaen sy'n gêm yma. A os gan i rhywbeth ohoni, bydd hynny'n arwydd y cael iawn. Dwi'n siŵr am y line-up eto, ond bydych chi fel? Arwel, beth ti fel? Ti'n hyderus? Na, rhai fi fo'n onest. O'n i'n meddwl ein llynedd, dwi'n mynd fyny eto tro yma. Beth sy'n rhyfeddol i fi ydy, o wylio'r documentary hefyd, yr line-up llynedd ar chwaraewyr, falle'r National League, dy Mac Linden, oedd o'n chwarae yn y gemau, rhai o'r gemau mwyaf rili llynedd. A jyst yn brawychu o weld rhai'r chwaraewyr falle ddim cweith digon da, ond mae gen i rhyw deimlo bod ni'n mynd i gael gwers dydd Sadwrn. Dwi'n meddwl, da ni jyst i bod yn rhy lwcus yn erbyn tîmau sydd yng nghanol y gyngred. Mae County weld yn chwarae lot fwy cyson ar lefel uwch ac yn sgorio mwy ac yn amddiffyn yn well. Mae yna rhywfaint o gysur yn y ffaith, mae chwaraewyr fel Mullin yn dieddol o chwarae ar ei gorau yn erbyn y tîmau gorau. Ond dwi wirioneddol yn meddwl bod sy'n ni'n fwy na hapus mynd efo pwynt, achos mae gen i rhyw deimlad gawn i wers, achos dwi'n teimlo fel o'n i'n dweud yn gynt bod County a Stockport yn mynd i fod yn 2 geffyl blaen, a maen nhw'n mynd i agor bwlch yn yr 10 gem nesaf. A da ni ddim yn mynd i fod efo nhw, dwi'n meddwl. Jyst achos bod y perfformiadau ni ddim yn digon cyson,
agor safon. A dwi'n amlwg lot llai o happy clap nag difar. Ond, Ie. O'n i'n meddwl bod fi'n negyddol. ond gawn ni weld, dwi'n edrych ymlaen i fynd, dwi'n edrych ymlaen i fynd yn ôl i meddwl un, ond byddai'n wrth y modd os gawn ni bwynt, wrth y modd. Mae rai fi ddeud, mae meddwl un oedd 10 munud cynta yn y gêm 2 flynedd yn ôl yn wych pam sgoriodd Rhys Hall Johnson oedd ni ar y blaen, a wedyn gollodd Wrexham chwaraewr a gollon ni yn ffordd chydig. Ond mae'n awyrgylch arbennig yna, fydd na lot o gefnogwyr, Wrexham, lot o gefnogwyr, Notts County, a mae o'n gau, wel, Premier League bron yn dod yn y gorffennol. Wel, da chi'n gweld i fewn i gael Nottingham Forest o'na wedyn. Os yr afon, ie. Ie. Felly mae gêm, dwi'n meddwl fysa canlyniad, gêm gyfartal yn ganlyniad arbennig y bysa ni gyd yn hapus iawn efo hynny. Ond, ie. Ond, da ni'n bod yn negyddol, ond maen nhw wedi ildio 5 gol 2 gwaith. Na Sutton sgorio 5 yn ei herbyn nhw. O'n lawr i 10 yn gynnar, dwi'n meddwl, doedd, yn y gêm na. Ond be nedodd Luke Williams ar ôl i ni gyda nhw yn y cair a llynedd, we've been mullined. A mae o wedi sgorio 2 gol mewn 2 gêm, felly mae'n teimlo fel fod o'n dechrau dod yn ôl i'w ore. Mae o'n mwynhau gêm fawr, fel ti dweud ar ôl, mae o'n diarol o godi gêm pan mae'n y gêm fawr. A mae o hefo digon o gyflymder i achosi problem i'r lein uchel yna, ond oes gennym ni ddigon o chwaraewyr canol cae i'w rhyddhau od i'r cwestiwn os dyn nhw dan bwysau, achos os da ni'n mynd i chwarae fel oedden ni nos fawr, da ni'n ei weithiau, jyst pasio'r bel yn ôl amlaen a wedyn jyst hitio'r bel yn hir, dydy o ddim yn mynd i weithio na di. Felly bydd o gêm andros o ddiddorol, ond 2 dîm sydd yn nabod i gilydd yn dda, a 2 dîm sy'n gallu ildio goliau, felly gallu dda fod yn gêm hynod o ddiddorol. Felly mae rai fi ddeud dwi'n edrych ymlaen, achos mae'n awyrgylch arbennig yna hefyd, achos mae'n mynd i fod yn gêm fawr. A 2 dîm sydd bod trwy brofiadau tebyg iawn, ond efo lot o barch at ei gilydd. Di Wrexham a Stockport, does na ddim lot o barch rhwng y tîm yna, ond dwi'n teimlo efo Notts County, gan fod ni wedi fod mewn gymaint o frwydr, ond wedi cadw y parch yna at ei gilydd, a mae hynny wedi dod o'r perchnogion hyn oed, yn dydi? O'n i'n mynd i ddeud yr Hollywood effect di hynna, Al. Yr Ted Lasso effect di hynna, dwi'n meddwl. O'n mynd i meddwl un llynedd efo Rodri Charles, a nathon ni reifio fyny ar nos Fawrth, a o'n i'n mynd edrych ymlaen at y walk yn yr tywyllwch i'r cae, rai fi ddeud, ond oedd hynna cyn oedd yr hype, wel, yr mwyaf o'r hype di cael ei wneud, so, ie, dwi'n meddwl Ted Lasso effect di hynna. Ie, ond mae'n ddiddorol, da ni ddim wedi cael y stand i gyd, naddo, a mi nathon nhw roed o i Mansfield, dwi'n meddwl. Felly mae'r heddlu yn gweld Wrexham fel gêm berig, lle mae'n y drwbl yn gallu bod. Ond, dwi'n meddwl fydd hi'n gêm hynod o ddiddorol. Os gewn ni gêm gyfartal, mae hynny'n argoeli'n dda a mae'n felly tymor, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl dylen ni fynd amdani, gyda ni 2 gêm gwpas yna wedyn. Dwi'n meddwl bod ffaith bod Elliot Lee efo'r 4 cerdyn melyn un i ffwrdd o gael gwaharddiad ers wsnosa bellach. Dwi'n meddwl bod hynny wedi effeithio fo rhywfaint. Felly, dwi'n cymryd os dwi'n cael cerdyn melyn disadwn, bydd o'n colli'r gêm FA Cup, bydd. A wedyn, o bosib fydd hynny'n i ryddhau ychydig bach i chwarae gêm fwy naturiol o. Gan i weld, ond ie, dwi'n meddwl bod rhaid ni just meddwl rwan, gyda ni bythefnos off mewn ffordd i'r tîm cyntaf, a wedyn mynd amdani disadwn. A dwi yn teimlo, falle bod hynny wedi cyfrannu at y perfformiad nos Fawrth. Dwi'n meddwl oedd y newidiadau ar gyfer cadw bobl fel Elliot Lee yn ffres a neud siŵr fod o ddim yn cael cerdyn melyn. Felly dwi'n meddwl fydd y tîm yn gwybod fod nhw'n chwarae mewn gêm fawr a ddim yn gorfod dal yn ôl, fel falle oedden nhw'n neud nos Fawrth yna. Dwi'n meddwl, falle nath ni sgorio rhy gynnar nos Fawrth, a wedyn pan fod rhaid ni dod yn ôl i fewn i'r gêm, nath ni gymryd chydig amser yn dod. Felly dwi'n gobeithio
gweld game gyffrous, ond mae yna rhan o'n fi yng nghefn ym mhen yn meddwl mi allith o fynd fel Stockport set o fedrith. Os da ni'n gadael 2 gol cynnar i mewn, da ni mewn peryg yn erbyn tîm sy'n gallu cadw'r meddiant a tarwch chi ar y brec yn dydyn. Felly, Be di'ch line-ups chi? Ie, be fydd i tîm al? Bydd Arthur yn gol, bydd cwestiwn mawr am yr ochr dde. Gobeithio fel Barnett mond i cael. Wel, o be oedd Parkinson dweud heddiw, di o ddim wedi chwarae. Mae'n debyg mae Mendy oedd ffod yn rhedeg ar y cae nos Fawrth, ond dwi'n meddwl bod y braidd yn gynnar. A mae Mendy wedi gwneud yn iawn ar y dde. Troi'r chwith. Yn y canol fydd o'n ddiddorol, ydy Tozer y chwarae ddigon da. Os di Hayden yn ffit, fyswn ni ddim yn syni gweld Hayden ar y dde, Tunnicliffe yn y canol, a O'Connor ar y chwith. Tunnicliffe ddim o pasiwr gorau, ond mae o wedi chwarae yn y canol dipyn, a doedd Tozer ddim yn edrych ar ei orau nos Fawrth. Wedyn, yn ganol cae, dwi'n newydd dweud, sy'n ni'n licio gweld Young, o dwi'n meddwl eitha Jones, Evans a... Dwi'n cymryd y canon ar gael hefyd y Sutton wedyn. Mae fel wahariad o drosod. Bydd, a mae Cannon yn gallu chwarae fel cefnwr de, neu wingback de, felly mae hynny'n bosib, achos mae Parky wedi sôn amdano fo fel rhywun sy'n cyfro'r safle yna. Ond dwi'n gweld Cannon yn dod i fewn i'r tîm i ddechrau fel canol cae, falle fel wingback. A wedyn, fydd o'n ddiddorol beth fydd Mullin y chwarae, oedd o di chwarae Fletcher yn erbyn Bradford i ddechrau, gan fwriad i chwarae Palmer i ddechrau yn erbyn Sutton mwyn dechrau eto efo Fletcher yn Notts County, dy'r cwestiwn, ond dwi'n eitho efo Palmer a Mullin a dod y Fletcher ymlaen, achos mae'n edrych mor berig pan mae'n dod ymlaen. Ond gobeithio fod yn ei dal mewn sefyllfa i gipio rhywfaint o'r pwyntiau pan fydd Fletcher yn dod ymlaen. Be ti fel Ifon? Ie, dwi'n meddwl bydd o'n trio mynd am y pwynt a gwneud rhyw smash and grab os da ni dal yn efo 5 munud i fynd, tablu Fletcher ymlaen a gwneud i felly. Falle ni symud Evans i'r cefn, dwi'n gwybod, os dwi'n teimlo bod yr angen yna. Dwi ddim yn hapus efo O'Connor yn y cefn, mae'n edrych yn cymryd gwrdd amser i wneud penderfyniadau i fi yn y cefn yna. A dwi'n meddwl gan i Cosby ni erbyn nhw. Dwi'n meddwl Joby Jones ydy'r chwaraewr sy'n nhw ar y chwys. Dwi'n meddwl sy'n fo'n rhoi amser caled i pwy bynnag sy'n chwarae ar y dde yna. Dwi'n gwybod, mae'n bach o gyr pen, deud y gwir, ond dwi'n teimlo neitho wneud cyn lleiad o newidiadau a bedrith o. So, fydd yna rhywun i fewn lle Barnes, fydd yna rhywun i fewn yn lle O'Connell, a na ni sticio pam o'r Mullin yn ffrant, ddyn ôl dechrau. Mae penderfyniad mawr a ddi Tozer, faint o ffydd sy'n fo'n Tozer. Dwi'n meddwl fydd o'n ffeindio fo'n anodd iawn i adael allan. Mae'n deud lot wedyn, os dio ddim yn rhoi o fewn yn y gêm yna. Mi nath Evans chwarae fel sweeper yn y gêm gwpan, felly mae'n ond pwynt i chwarae yn ganol cae wedyn, so ti eisiau falle symud Tom O'Connor yn ôl i fyny. Ond mae yna opsiynau yma, does. So mae gen fo benderfyniadau i wneud, bydd y ddiddorol. Ac wrth gwrs, o'n gallu rhoi Luke Young yn y canol a rhoi Evans yn ôl. Dwi yn poeni am Tozer. Mae'n atgoffa fi o Ashley Williams. Mae'n siarad cyfnod o ryw 6 mis. Oedd o ddim hanner y chwaraewr oedd o. Dwi'n siarad mynd o flaen gofid, ond ti'n jyst i weld bod i hyder o di mynd, mae amseru o di mynd. Dwi jyst chydig bach yn bryderus am hynny lle. Arwel, sut ti'n teimlo ti'n mynd i god yn cael on yni? Wel, nath O'Connor ddim cael y gêm oren erbyn Bradford, ond eto, dwi'n meddwl bod o'n un o'r chwaraewyr sy'n chwarae ar ei oren y gemau mawr, oedd o'n wych yn yr gemau FA Cup llynedd.
Ac yn erbyn Notts County. So mae o'n Oes, oes. nes i yn dueddol o godi gêm yn erbyn y tîmau mawr. Felly mae hwnna'n rhywfaint o gysur. Ydy Hayden yn ffit? Dwi'n meddwl os Dwi'n meddwl, wel, oedd o wedi cael salwch oedd o, felly so di ddim yes, yes, ie. anaf. Felly, so ti'n meddwl mewn wythnos, os oedd o'n virus neu rhywbeth fel Ond fysa nos fawr ti bob braidd yn rhy fian, ond dwi'n meddwl fydd o ar gael, felly mae hwnna'n rhoi opsiwn. Gan gymryd Ddim fydd yn y Hayden canol, ond Ie, yn ie. chwarae'r fe. Gan gymryd fydd Hayden yn ffit, sicr, sy'n ni'n dechrau Hayden tynnu cliff. Dwi'n mynd, yn y gemau mawr o Connor, sy'n ni'n iawn. Dwi'n mor gymaint o biti fod o Connell wedi cael yr anaf na, oedd o'n dechrau dod i fewn i'w gêm ac yn dechrau cymryd perchnogaeth dros y cefnau, really. Ie. Dwi dal i feddwl nôl am Bennod ar gyfer y gol na neu Notts County. 1-2 i fo hyn. Ie, oedd hynny'n gyfres. Os oedd y gwen i wyneb. Ond mae tynnu cliff ar y chwith ac O'Connor neu Evans yn y canol, yn y cefn, Pennod yn opsiwn, os falle bod y ddau yna'n fwy o chwaraewyr naturiol i basio'r bel i gymaru efo tynnu cliff. Ond mae tynnu cliff di chwarae lot ar y chwith yn dod bod o'n troi. Yr Mendy ar y dde yna, nath o chwarae'n OK yn erbyn Mansfield. Gath Mansfield better yn erbyn County, ond dwi'n meddwl dyle Mansfield i cael better yn erbyn ni, sy'n nhw wedi cymryd i cyfleon. So, yr opsiwn gorau sgynny ni di Mendy ar y dde, sy'n chydig bach yn bryderus, ond mae gen efo gyflymder. Dwi'n meddwl os wneith o jyst gweithio ddigon caled a wneud y basics yn iawn. Dyna'n opsiwn gorau ni, dwi'n meddwl. Mae McLean ddigon da ar y chwith, a sy'n ni'n newid lot fel arall. Diddorol, yn game Bradford, o'n i'n meddwl bod Jones, am y tro cyntaf, tymor yma, o'n i'n gweld be oedd Jones yn neud, a be mae'n neud yn dda di, switcho fel swingio un ochr i'r cae, llall a cae'r gwagle lawr. Nath o'n neud hynny'n effeithiol iawn yn erbyn Bradford, o'n i'n meddwl. Achos mae'n un o'r chwaraewyr ne, ti'n gorfod canolbwyntio i weld beth yw effaith o'r y cae. Ti'n yn gweld i waithio mewn ffordd. Ond, gan i weld. Dwi efo Tifor, nhw'n ni chwarae'n amddiffynol, dwi'n meddwl, a jyst gobeithio wneith yn chwaraewyr o ffrynt ni gael rhyw world i bach neu rhywbeth, gan i weld. Iawn, Tifor, beth ti fel bydd y canlyniad? 3-1, Notts County. Diar. A fe ti'n iawn wythnos diwetha efo'r ddwy gêm o ran y canlyniad. Arwel? O'n i'n meddwl, Ifor, y leiad, sy'n bach o sacrilege, proffwydo bod ni'n mynd i golli. Ond os da ni'n gorfod rhoi pragmatic, ateb pragmatic, na i ddeud 3-0 i County. Iawn, mae rhaid i rhywun ddeud rhywbeth positif, felly dwi'n mynd i ddeud 2 gol yr un. Ond os ydy cael gêm gyfartal yn y gêm yma, fysa fo yn ganlyniad arbennig o dda, mae rhaid dweud. Felly, ond mae'n mynd i fod yn diwrnod cyffrous, a mae'n braf iawn fod ni yma yn y gyngres bêl-droed, ac yn chwarae gweld gêm rhwng yr ail a'r trydydd. Felly, dim ond pethau i'w fwynhau, ond allith o fod yn bnawn caled ar ddiwedd y bnawn. Ond ar ôl hynny, mae gennym ni cwbl o gemau cwpan yn does sydd wastad yn ddiddorol, a cwbl o gemau yn erbyn tîmau falle ddim mor dda, wel, bendant ddim mor dda Notts County, felly gobeithio fod ni'n cael mis Tachwedd eitha llwyddiannus, dwi'n meddwl, ond mae gennym ni un penwythnos. Gobeithio fydd o ddim yn rhy ddychrynllyd ar Calan Gaea. A gobeithio fod ni'n gweld Wrexham yn rhoi y bêl i mewn i'r gol.